Karibu, karibu, mutegeri wa Murima TV, twendelee na urugi bwetu. Na narua ni atukumba kwithirwa tukiruga kamatoke, kamatoke amwe na kabeef getu. Karibu, karibu, Brian. Nandi tuja turia tugekirite, nandi tuthira. Tukumba kwithirwa tukithira. Nandi tugekira kanyanya na gachumbi kidogo. Salt to taste. Wikire inyingi nontu Nombirire last time, muntu uria akenda uciongera chumbi, agaciongera ndere kwa methene. Exactly. Kidogo. Akwenderea gukoroga. Nandi nyanya iu mbere eri, ikethira ititi tuuji. Tuuji tu nandi tugatetheria kuruga kabeef kau kenda twongera ruuji rungi rwa mwisho. Bas. Mbere ya runyara, twite nyama yetu nandi ikethirwa i sawa. Kenderera uu nandi, ajukia nandi. Atia uu nandi, ona mbite bibi? Ii, inya wite biu nandi, ona ngekira inya biu nandi, indi bingi. Na mpomba ugitanga. Kuringana ni twire cleanliness, we go. Next. You go. Nye itethagia cleanliness mono nontu bi very sanitized. Yes. Nandi kethira njara ciaku no uthie na antu bibingi mono nontu ba cross contamination. Yes. Utumira bi nandi mantu je sawa. Yes. Nandi itano. Tukwona tutairi kidogo. Ii, tutairi kidogo. Indi tunene kidogo nkuruki ya turia. Ti tunini sana. Ari. Na kii kirigo giku? Kana no utume kwithirwa itumira anytime, menya. Gitwa gicagara. Kwina gicagara. Ii, kiu nandi kiu chongo kiu. Okay. Kio recommended. Ki matoke? Ii. O uria ugutwira nyanya, thairi umba kwithirwa ukinyita tu cuts tunini. Muntu akiria atithirwa emenya, yani utithirwa ukiona nyanya, indi lakini utasikia iko ndani. Kabisa. Alafu nandi kwi baria baruga irio ukona nyanya, nandi batu tukaruga irio bietu mwanka nyanya ithire buru. Ii. Indi ikethirwa igakwonia gikala. Ii. Wairuga nyanya urona ti uthira ri, ukongera ruuji, nontu wongera ruuji, nyanya ikari uri, itiia nkuruki ou. Ai, so, weteere ikamba kuthira buru, buru, alafu ukongera koroga tu, ukongera tuuji kidogo tu, kethira yumi mono. Irio ikaita karangi kau na. Ii. Na nyanya ikethirwa imacite buru. Ii. Kwi baria batendete kwona nyanya. Ii. Nyo uriona thani ya muntu authiritwe indi twona tunyanya ekirite kando. Indi nandi chai tumurugire akaria kila kitu na akethirwa arite nyanya. Athire cionthe. Yes. Ngwitikia mutegeri o Mlima TV nwenderete kwithirwa wina baatwi, iria tukumba kwithirwa twi prepare kabeef getu na matoke. Witegera na na ugategera iga kathongi sana sana. Nyanya yothira. Na nyanya ikuthira. Na ndirio ukumba kwithirwa ukiongera tuuji kidogo. Kidogo buru. Kidogo sana. Wongera rurwingi ukathukia. Ari ukathukia. Irio bietu naro biti wet buru. Indi wet. Indi wet dry. Nontu bwa matoke jaya tutimash, tugatusa gitunguru. I tradition and modern. Indi cionthe, muntu tene omire nontu nyama walikuwa nakula kitambo, matoke. Nandi gutikio ki outside the box. Uromenyeretie nandi mantu kijere ja mashed. Next time nyoruga ja nandi ukaigua nya taste na difference. Ituthire. Na karangi gakathongi sana, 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 sana. Buru, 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 buru. Na guti spices ciikiri ku. Ni garlic and ginger only na chumbi. Chumbi inya, chumbi tu, but kitchen tumita inya spice. Chumbi. Chumbi spice. Kwongera inya ka taste. Chumbi spice. Indi nandi spice itina thina ki mwiri. Indi kwi bo beria daktari bakaria. Bakaria chumbi kana bakaria nyingi. Riu nandi tuthirania riu nandi, ngeta kimatoke. Kuri mwanki. Tujuke matoke jetu. Kana nkiria ka insert kamwe au. Ndutikia gaka ika ka insert. Yeah. Kono gwikira gwi kairi gutira safi. Inya ku avoid inya nandi nontu na kurwa we, na ngatonga irio bingi, nandi ndo gutonga ngaita tu. Iu i sawa. Na guti chumbi tukongera u nontu chumbi. Nugwikirite aja. Na ijukia chumbi u. Mwe tugatwara ruji ruu. Twikire rungi fresh. Yeah. Tuthambi kidogo. Twikire, twakana mwanki. Twikire nontu nandi tugekira maguta, twikire inyare kidogo, twicoa maguta, nengire tuguta tuu. Tumwe tu. Tutu? Nontu gaka kanyinyi gatiumba ung'ana, tukone tukienda twiningi kidogo. Tuku deep fry. Ku deep fry process igakunda tuguta tu twingi kidogo. Oh, so tutu tumaira tuguta tunini. Ari, i deep fry. Frying. Oh, okay. Ndi igakunda tuguta kidogo. Kina ndi nontu pan kana sufuria tu nyara. Nyara, nyara. Sawa. Twetere nandi gwatagwata mwanki kidogo. Tukendelea u nandi, tugeta next phase, iria ya salad. Tuprepare ka salad. Ka salad. Yetu. Indi mbere tweta ka salad, tukonia ageni nandi kanyama getu kogite, e sawa, tumatoke twi sawa. Turi aja uju. Nio next, alafu kenda kuthiria salad. Wow. Break. Tutwetere maguta jombe kwithirwa jakitheja. Alafu, yani matoke no jombe kwithirwa jakia deep fry. Yes. Ai, jena, bo tongi muno. Uga jena inya crisps. Crisps kana crips. Kari. Iu nandi. Ja, yeah, it's very nice. Wow. Very nice. Bado, uria tumba kwithirwa twithithirie ikwachi, maybe bado. The same, same. Bi, kwanza bi bitikaraga mwankini mkuru. Kwachi bi bina bi dakika kidogo. Okay. Agukunda maguta maya, kwi baria babugathaira ukumba kwithirwa ukiruga chips, kwi uria chithairwa chigikunda maguta sana, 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 sana. Ikalingana na uria uiruga. Nandi Okay. Na maguta jagwete mwankire, itiumba ukunda maguta mono. So, thina ugwekira maguta ja thaa ii twekire uri, jakethirwa jena maguta jaingi mono. Indi twetera maguta jagwatakota mwanki kidogo. Yes. Twekira biri, maguta jaya jakethirwa jetete, temperature ikethirwa inyiite kidogo. Na ndukethira the time itakaa, itakuwa mingi. Indi wikirite ja thaa ii, jatigite mwanki uu na maguta na ici itite, ikajukia more time. Na the more time they take, the more inachukua mafuta mingi. Okay. Na riu nkuona. Nyeni kuga i sawa. Itena ndizi. Deep fry ndene. Tukwona nandi yambiririe inya kuya. Iu itikara maximum of 10 to 12 minutes. Bas. Iu ikethirwa i sawa buru. Ukwenda kuhakikisha twinthe twi ndene ya maguta. Ukagita gakethirwa kari ruru. Gatethirwa kaite buru. Ukairia inyingi. Ile kawinyiritie igita rinene indi kidogo kidogo kenda kethira i perfect kana inya close to perfect. Ii, menya no withirwe mbuga irugira family antu babaingi wina matoke jamaingi na tuguta twaku mbuga tunini ugekira inyingi. Kidogo kidogo. Ukabati wikira kidogo kidogo. Kethira nukuja ambiria mapema. Kenda wita pole pole. Yes. No twirire thaa iria ukwithirwa ukiruga ukagea haraka. Ukagea haraka. Step by step. Kwitha tugietetere, ngwitikia mutegeri wa Murima TV nwenderete gutegera tukwitha tugiprepare matoke jetu. Atira mbuga baria baingi bamenyeretie kuprepare untu ta we ntaprepare u, nukwona thaa iyo numbe kwithirwa uki deep fry. Igantu gakathongi sana ukethirwa ugicitana, na ukethirwa ugiprepare, mbuga urugire family eku, kana mbuga ucirugire na bukethirwa bwikenera sana sana. Kabisa. Nugwire tukethirwa tugiprepare ga salad. Kau ga salad tukathithia mwiso buru. Nontu kau ndagika kidogo tu na kau gutikio tukaruga rikone ri, kau haraka. Kau gatina wasiwasi. Okay. Matoke originally jaumite ure mbizi kibwakwa. The original matoke jaumite Uganda. Antu betwa Baganda. Yes. Kana Kampala. Utiuji kwi irigu ritwa Kampala? Kwi irigu ritwa Kampala. So origin, kirigu mbuga jaria maingi jaumite Uganda. Nontu nya mbere jeja kwandwa Kenya ri, jajitite Uganda. Kena nandi batu twajukia Bakisii bo bajukirie mbere. Kisii mono mono, Kisii kithirwa kina marigu. Bo bajukitie mbere nandi kenda oni ki research iria ndite bauga Kisii na Meru i cousins ki tradition. Uria indi Kisii na Meru. Na ugeja kuthikira, by the way, lugha cietu kucithirwa ci sana o cibwanene. Buru. Untu inya Meru twina marigu, ti muchetho. Buru. Twina jo bwega. Yaani na kwi kirigu kiria kithwa kibu, kethira ikuthithia kamukimo, i kirigu fulani, type fulani, kethira i matoke, umbire kwithirwa ugitwira, iga kagichagara, kwina kaganda. Kaganda, kuga ka mashed. Kau i sawa. Kwi kirigu kingi gitagwa kia mwana. Ntiji kirigu kiu giku. Tatirimana kio indi we. Kwi kio ntiji giku kio kiongwa. Lakini nyakio i sawa, kethira i cha mwana ni sawa. Mbuga, antu aba bagita au indi ngwitikia ki, mbuga kibuja kiarugirwa mwana, igwa gigitwa uti uma. Bas, mutegeri wa Murima TV, tukomba kwithirwa tugita ka break kanini kairi, alafu tukethirwa twichokera, tumbe kwithirwa twitega matoke jetu jenderete atia, na ugeta kuraja.